Абон Цӕгат Ирыстонмӕ схӕццӕ сты уазджытӕ дард бӕстӕйӕ, Финляндийӕ. Се хсӕн уыдис нӕ бӕстӕйы Финляндийы минӕварады ӕххӕстбарджын министр дӕр. Цӕмӕй сӕ балц сӕххӕст уа, ууыл бацархайдта нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты хъуыддӕгты фӕдыл министрад. Уазджытӕ уал Цӕгат Ирыстоны уыдысты цалдӕр ран. Цавӕр хӕсимӕ ссыдысты ӕмӕ цы бынӕттӕ бабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Йе рмӕг нӕ эфирмӕ у цӕттӕ, табуафси, бакӕсут ӕм. Делегацийы уӕнгтӕ фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой Беслӕны теракты амӕттӕгты мемориал «Город ангелов», зӕгъгӕ. Сӕвӕрдтой дзы дидинджытӕ. Уый фӕстӕ араст Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ. Уым дӕр та дидинджытӕй саив кодтой. Дарддӕры фӕткмӕ гӕсгӕ уазджытӕ абалц кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Семӕ сластой финнаг къамисӕг Леиса Йокинены равдыст. Фенӕн дзы уыд Хельсинки ӕмӕ Мӕскуыйы ист къамтӕ. Делегацийы минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй равдыстӕн йӕ сӕйраг хӕс у нырыккон Финляндиимӕ адӕмы базонгӕ кӕнын. Были у вас в прошлом году и Фарон ам куы уыдыстӕм, уӕд ӕй бамбӕрстам, нӕ бӕстӕ уӕм цымыдисаг кӕй фӕкаст, уый. Фӕнды нӕ, нӕ культурӕ куыд бирӕвӕрсыг у, уый равдисын. Уӕрӕсейы Финляндийы культурӕимӕ хорз зонгӕ сты, фӕлӕ йын йӕ нырыккон ууӕлтӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Нӕ балцы сӕйраг хӕс раиртасын зын у. Уӕ республикӕ уын хуыздӕр базонын дӕр нӕ фӕнды, стӕй нӕхи культурӕ равдисын дӕр. Алы къабӕзты дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Финлянди ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ бирӕвӕрсыг сты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ ныридӕгӕн дыууӕ хатты бабӕрӕг кодтой Финляндийы ӕмӕ Европӕйы сӕйрагдӕр университеттӕй иу Туркуйы. Университетты ӕмгуыстад нӕ ахуырадыл хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн, ууыл нӕ республикӕйы паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан дызӕрдыг нӕ кӕны. Наша делегация Нӕ университеты делегаци Финляндийы архайдта педагогикӕ ӕмӕ фармацевтикон къабӕзтыл. Туркуйы университет ӕнӕхъӕн дунейы дӕр зонынц куыд инновацион центр. Уымӕ гӕсгӕ та архайӕм, цӕмӕй нӕ университеттӕ иумӕйагӕй архайой зонадон ӕмӕ иртасӕн гранттыл. Стӕй мах университеты студенттӕ уырдӕм ацӕудзысты, уыдон та махмӕ. Финляндийы фӕлтӕрддзинад нын тынг ахсджиаг у. Ныфс нӕ ис ӕмӕ не мгуыстад хорз хатдзӕгтӕм кӕй ӕрцӕудзӕн. Делегацийы уӕнгтӕ семӕ сластой Нини Рокосы документалон киноныв «Daddy Loves You». Ӕвдыст дзы цӕуы боксеры уӕззау хъысмӕт. Делегацийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кинонывы бюджет кӕд стыр нӕ уыд, уӕддӕр ирдӕй ӕвдисы нырыккон царды ӕууӕлтӕ. Къорд суазӕг кодтой нӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрад. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ бӕстӕты бастдзинӕдтӕ рагон сты. Ирон ӕвзаджы фыццаг грамматикӕйы чиныг дӕр ныффыста финнаг ахуыргонд Андрей Шогрен. Мӕ гӕсгӕ, уыцы культурон ахастдзинӕдтӕ тынг хорз сты, ӕхсызгон нын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй нӕм цӕуынц ахӕм уазджытӕ, Европӕйы уазджытӕ. Сыгъбӕстӕ стӕм, хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цӕрӕм ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй фидӕнмӕ та нӕм ногӕй ӕрбацыдысты, уӕд, ӕцӕгӕн ӕмӕ экономикон фарстатӕ дӕр ныхасгонд ӕрцӕудзысты. Уазджытӕ ма семӕ сластой финнаг фольклорон зарӕггӕнджыты къорд. Уыдон райсом сараздзысты концерт университеты физикон-техникон факультеты. Делегаци ма фембӕлдзӕн университеты ахуыргӕнджытимӕ. Бакӕсдзысты сын лекци Финляндийы ахуырадон системӕйы тыххӕй. Нӕ республикӕйы уыдзысты дыууын фарӕстӕм майы онг. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ программӕ у цымыдисаг ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Уый фӕстӕ та абалц кӕндзысты Мӕхъӕлы республикӕмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.